Pamirsa Nyanggre Pengerau Galungan Biwah Kuningan, Babim Kamtipmas Kelurahan Samplangan, nyelehin kewentenan pebuat pokok miwah penglimbakan arge ring pasar tradisional Samplangan, Kecamatan Gianyar. Kapolsek Gianyar Kompol Inyoman Sukadana Mausang padikrama inucapina ke pemarki ring sajoning nabdapin turngemit harga saha mastikayang keramani kantun sida nagingin pabuat rerahinan. Kompol Sukadana ngawadarang seselah puniki kemargiang antuk nambakin panincapan arga saha arang nyane kwentenan barang pabuat pokok sane kata kepanggih ring sajoning yang rerahinan. Anutin saking hasil komunikasi sareng para pedagang miwah pembeli kepanggih wenten panincapan pengarsan saking kramane ring pabuat pokok sekadi ajengan inuman busana mewah piranti rumah tangga. Kapolsek Gianyar ngawohin sawetara pabuat pokok kauningin nincap arganyane nyanging kantun ring wates sanisida katumbas oleh kramane. Wirnaya Bali Pos nguningayang.